ਵੱਲੋਂ ਹੈਵਨ ਗੇਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਫੇਰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਸਪਾਂਸਰਸ ਦੇ ਲਈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਪਾਂਸਰ ਕਰਵਾਇਆ ਹੈ। ਮਿਸਟਰ ਐਂਡ ਮਿਸਿਸ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਜੋ ਕਿ ਲੰਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਦੀ 25ਵੀਂ ਐਨੀਵਰਸਰੀ 'ਤੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖੁਦ ਸਪਾਂਸਰ ਕਰਵਾਇਆ ਹੈ। ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਚੱਲਾਂ, ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਪਾਸਟਰ ਆਇਜ਼ਕ ਮੱਟੂ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਹਨ, ਕਾਫੀ ਬਿਜ਼ੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਆਪਣੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆਏ ਹਨ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਆਨੰਦ ਚੱਕੋਗੇ। ਅੱਜ ਦਾ ਮੈਸੇਜ ਜਿਹੜਾ ਹੋਏਗਾ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਛੂਹ ਲਵੇਗਾ। ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਹਨ ਫਾਰ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਬ੍ਰਦਰ ਵਿਜੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਕੈਲਵਰੀ ਚਰਚ ਵੁਲਵਰੰਟਨ ਜੋ ਲੀ ਰੋਡ 'ਤੇ ਹੈ ਉੱਥੇ ਇਹ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਉੱਥੇ ਇਹ ਆਪਣੀ ਸਰਵਿਸ ਅਟੈਂਡ ਲਗਾਤਾਰ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਚੱਲਾਂਗਾ ਅੱਜ ਇਹ ਆਪਣੀ ਟੈਸਟਮਨੀ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਫ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣਗੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਵਧੀਏ, ਪਾਸਟਰ ਆਇਜ਼ਕ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। मेरे अजीज़ बहनों और भाइयों, आप सब सुनने वालों को जय मसीह दी। तो आइए प्रभु की हजूरी दे विच अपने सिरां नूं झुकाइए और प्रार्थना करिए। स्वर्गीय पिता परमेश्वर, असीं तुहाडा बहुत धन्नवाद करदे, तुहाडे नाम की महिमा ते वडियाई करदे कि अज फिर तुसीं सानूं ये मौका दिता ताकि अपने अजीज़ां दे नाल तुहाडे वचन नूं शेयर कर सकीए और अपनी जिंदगी दीआं गवाहियां दे सकीए कि जो तुसीं साडे जीवन दे विच कीता। तुहाडा शुक्र करदे हां इस हैवनस गेट टीवी दे वास्ते। और पिता परमेश्वर साडी प्रार्थना इस टीवी के उपर तेरी बहुत सारी बरकत आए। जो अज गवाही सुनने जा रहे हैं विजय दे कोलों, पिता परमेश्वर साडी प्रार्थना तू अपने बच्चे नूं तू बहुत सारी बरकत दें ताकि विजय की गवाही बहुत सारे दिलों में अज छू जाए। ये शुक्र करते हैं ब्रदर सैम्यूअल जी वास्ते भी और अज तमाम लिसनर्स जिन्हें भी हैं सब दे वास्ते प्रभु यस्सु मसीह के मुकद्दस नाम दे विच आमीन। दोस्तों, जिस तरह मैं हमेशा आखदा हाँ भी जब भी प्रोग्राम शुरुआत होंदा है ਤੁਸੀਂ 1 ਮਿੰਟ ਦੇ ਲਈ ਉੱਠੋ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਫੋਨ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਮਿੱਤਰ ਨੂੰ, ਕਿਸੇ ਫਰੈਂਡ ਨੂੰ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਰਿਲੇਟਿਵ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਲਾਵੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਦੇਖਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਆਮੀਨ। ਹੋਲੀ ਲੈਂਡ ਟੂਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ 2014 ਦੇ ਵਿੱਚ 1 ਅਗਸਤ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 12 ਅਗਸਤ ਤੱਕ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪਿਛਲੇ 33 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਪਾਸਟਰ ਅਸ਼ੋਕ ਜੀ ਇਸ ਦਾ ਅਰੇਂਜ ਕਰਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ICC ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਹਿੱਸਾ ਪਾਉਂਦੀ ਆ। ਪਾਸਟਰ ਅਸ਼ੋਕ ਜੀ ਸਾਡੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਹਨ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਇੱਥੇ ਟ੍ਰਿਪ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕਰਿਓ, ਜੋ 07958604487 ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਵੀ ਇਹ ਨੰਬਰ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵੇਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਨੋਟ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਅਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹੋਲੀ ਬਾਈਬਲ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਦਰ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਅੱਜ ਐਨੀਵਰਸਰੀ 'ਤੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਪਾਂਸਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉਹੀ ਭਾਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੀੜਾ ਚੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਕੋਈ ਬਾਈਬਲ ਕਿਸੇ ਵੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਈਬਲ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਪਾਸਟਰ ਅਸ਼ੋਕ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖੋ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਬਾਈਬਲ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਨ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਬਾਈਬਲ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਵਾਂਗੇ। ਪਾਸਟਰ ਐਂਡ ਚਰਚ ਲੀਡਰ ਮੀਟਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਨੈਕਸਟ ਵੀਕ 8 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਗੁੱਡ ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਅਨ ਚਰਚ ਜੋ ਚੈਪਲ ਸਟਰੀਟ 'ਤੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੋਸਟ ਕੋਡ ਹੈ B21 OPA। 12 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ ਇਹ ਮੀਟਿੰਗ ਚੱਲੇਗੀ। ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਹੈ, ਆਪ ਇਸ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਆਈਏ। ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਵਧਦੇ ਹਾਂ। ਬ੍ਰਦਰ ਵਿਜੇ ਬੰਗਾ ਜੀ, I just want to know, when did you find out about the Christian life or Christianity? September, October, not very long. I've only been towards the church about 6 months, 5-6 months I've been there. 6 months? Yeah. So before that you don't know what Christianity is? I knew what it was about, what I've read at school and stuff like that, but I've never really believed in it. Not in the depth? No. You never tried? No. Okay, right then. So what would you like to say, how your journey started? Since I was from a young age, from about 13, 14, I started to smoke cigarettes. I got a little bit older, 15, 16, I started to smoke cannabis. As I grew older, I started selling cannabis, and then eventually I started selling cannabis on a large scale. As I got older, I started to go more into drugs.
I started selling cocaine, I started taking cocaine, I started selling weapons, using weapons. I used to do money laundering. We used to just go out fighting just for the fun of it, and I just used to do everything what was illegal. I used to do it. You born in England? In England, yeah. Okay, all right. And I've been in that kind of lifestyle for many years now. I can't remember. I'm 36 now, but I've gotten into the wrong crowd since I was about 13, 14 years of age. For many years I've been doing drugs, selling drugs, fighting, everything illegal. The one time I went out clubbing. I'm coming back home, and I was walking home. I was drunk, obviously, and I was on drugs. I was walking home, and this figure appeared to walk next to me, and he started talking to me. As I spoke to him, I couldn't really see his face, but I could just see the outline of him. He got talking, he got personal, started asking many questions. How many people live in your house? What do they do? This and that, and I started talking back. But as soon as I got outside my house, he just seemed to have vanished outside my house. I looked everywhere for him, I couldn't find him. I looked up and down the road, behind my cars, on my driveway, couldn't find him nowhere. And then a couple of days later, he's come back again. He just appeared out of the blue again. And he's talking to me again. But my lifestyle was, I didn't really get on with my family. My family didn't like what I was doing. So the members of my family didn't talk to me, and I used to spend a lot of my time in my bedroom by myself and just drinking, taking drugs. Yeah, that's very usual for Asian family. Yeah. They don't like children doing that thing. Yeah. Obviously they used to tell me to sort myself, but I could never do it. I'd always thought this is the right lifestyle, this is what I do, and this is what I'm good at. So that's why I always done it. I never used to listen to them. And if my family is sitting downstairs in the living room or whatever, if I'd walk into the living room, everyone would go quiet, or they'd leave the room. They didn't want to sit with me, they didn't want to talk to me, just because of the way I was and what I used to do. Eventually, this same figure used to come to me. He started talking to me. I was married as well. I got married at about 22. When I was 22, I had a love marriage. Obviously, my marriage, I'm divorced now. My marriage broke down because of what Satan had done in my life, what he made me, or what he was making me do, and all the trouble. It's a result of that thing. Yeah, you're doing. Yeah. I weren't in the right form of mind, when I was younger, I didn't know at the time though. I got to know I was diabetic. My diabetic sugar level it'd go so high, I'd have to go in and out of hospital many times of the week, And the one time I was at home, this figure seemed to he's talking to me in my bedroom. I'd be speaking to him all night, and he'd be talking to me on a friendly basis, and I'd be talking back. Sometimes I'd be walking on the road, and I'd be talking to him, but my mates would drive past, or they'd walk past me, and they'd be looking at me thinking, who's he talking to? He's not talking, there's nobody next to him, but he's talking to somebody. He's talking to himself, he must be mental. There's something not right with him. But I didn't know that nobody else could see this figure. I thought everyone could see him the same way I can see him. But obviously I got to know that nobody else could see him, only I could see him. Then he started giving me ideas on how to take my life. He used to tell me, you're a burden on your family, you've never done anything right. You always put your parents down, you destroyed your marriage, you can't see your son. Just used to wind me up and then he used to give me ideas on how to take my life, how to commit suicide. He told me once, he goes, there's some tablets, take them tablets. So I took 30, 40 tablets. I drank half a bottle of whiskey over the top of that, trying to kill myself. It just knocked me out. I woke up in the morning and I was fine again. On a different occasion,
He come back again. I took £1,000 of drugs, trying to overdose on the cocaine. I couldn't overdose, which was shocking as well, because even when I tell anybody else, they says anybody who took that amount, you would have been dead. But I don't know what happened, how it worked out, but I couldn't do it. I just couldn't overdose. And then I used to start arguing with him. The one night I was asleep in my bedroom, and I had this vision. I could see straight through my wall. And behind me, I had a photo of a Baba. He was about 4 foot tall and about 4 foot wide. This photo was. He was right behind my bed. I seen this figure walking up the stairs, and as he's come round the stairs, round the balcony, he's come straight through this Baba's photo, and half through the photo and half through the door. And he's come and sat down on the side of my bed. I was trying to move, I couldn't move. He says to me, he goes, I'm going to give you 5 minutes. He goes, it's exactly 5 to 12 now. He goes, I'm going to give you 5 minutes. There's your mobile phone. Phone the biggest gangsters you know. Get as many guns as you can. Get as many weapons as you can. Call as many people as you want. But in 5 minutes, your time's up. I've come to take you. I was trying to move in my bed. I couldn't move. I started sweating and I was just froze there. Then he started counting down. He goes, now you've got 4 minutes left. Now you've got 3 minutes left. Eventually, he just calmed down. It was dot on 12 o'clock. He jumped up, this figure jumped up in my bedroom, and he put his knee on my chest, and he grabbed hold of my neck, and he's trying to strangle me. I had a lamp on the side of my bed. With the struggle, I must have dropped my lamp on my phone and everything on the floor. My family woke up. As soon as my mum's opened my bedroom door, she's walked in, this figure just disappeared. My mum looked at me and I was pale. I still had red hand marks across my neck and I was sweating. I asked my mum, I said, Mum, what time is it? She goes, what do you mean? I said, what time is it? She goes, it's 12 o'clock. I put my Freeview on. I looked on there. It was bang on 12 o'clock. I checked my phone. I checked my watch. It was bang on 12 o'clock. Then I explained to my mum. I said, this has just happened to me. She couldn't believe what I was telling her. She went and got me some holy water and this and that. She said, drink that, you'll be fine, don't worry, this and that, everything will be okay. So I drank it, I fell asleep, everything was okay that night. A couple of days later, he's come back again. He's talking to me on a normal level and he's saying, oh look, he goes, why don't you just try doing an overdose again? Try this, try jumping off a bridge. I've even gone to a bridge. I walked it to town at night. I was drunk, I was under the influence of drugs again. I walked to town, I was standing on top of the bridge, I was ready to jump off the bridge. I just couldn't put myself to actually jumping off the bridge because of the amount of people I've hurt and upset in my life. It was actually getting to me as well, because the way this figure used to talk to me, it made out like everything what I was doing and how many people I've upset and I've hurt and I've damaged and everything he was just putting into my head. So you just seen the shadow, or you was seen any image? No, it was the actual image of a bloke. It was a big built bloke, like so not the face. But I couldn't see the face. It was just all black. And I couldn't bring myself of actually jumping off this bridge. I don't know what it was. There was still something in my mind saying, no, don't do it, don't do it. But this figure was there standing next to me and he was saying, just jump, you'll be better. From time you jump off this bridge, I'm going to take you to a better place. You'll be much better, much happier. But I just couldn't come around to doing it. So I started arguing with this guy again. It was a night time. I think it was a Friday or a Saturday night. The town was rammed. There was loads of people in town. They were all looking at me. They were all thinking, who's this guy talking to? I mean, even people I knew, they kept saying, they said, you're not right in the head, Vij. The one night, I had, because I was diabetic, I had to get taken into hospital because I fell into a diabetic coma. When I got into the hospital, the nurse, she says, I'm going to check your heartbeat and everything. I said, yeah, that's fine. She checked my heartbeat. She said, can you pick your top up? I want to check your back. I said, yeah, that's fine. As soon as I picked my top up, she says, she actually froze and she goes to me, she goes, you've been cut along your back. Who's cut your back? I didn't tell anybody, but that figure had come into my bedroom again that night. He didn't touch me, but he just
put his hands towards me. He lifted me off my bed without touching me. He spun me round and he slammed me back down, face first, into the bed. Okay, Vijay, I think we've got to go for a break now. ਦੋਸਤੋ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫੇਰ ਮਿਲਾਂਗੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਣੇ ਰਹੋ, ਦੂਰ ਨਾ ਜਾਇਓ, ਮੁੜ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਅਸੀਂ ਆਪ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਣੇ ਰਹੋ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇਗਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਹਾਲੇ ਸਾਡੇ ਬ੍ਰਦਰ ਵਿਜੇ ਬੰਗਾ ਜੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਟੈਸਟਮਨੀ ਆ ਉਹ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲਦੀ ਰਹੇਗੀ, ਪਰ ਦੋ ਪ੍ਰੇਅਰ ਦੇ ਲਈ ਕੁਝ ਰਿਕੁਐਸਟ ਆਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਪਾਸਟਰ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰ ਲਈ ਜਾਵੇ। आइए प्रार्थना करिए। जो प्रार्थना की रिक्वेस्ट आई आ, सिस्टर निकोल ने अपने हसबैंड की रिक्वेस्ट की कि उन्होंने प्रार्थना की जाए, जिन्हों का नाम गुरचरण सिंह। तो आइए उन्होंने प्रार्थना करते हैं। और सिस्टर नसरीन मसीह वास्ते भी प्रार्थना करिए। जमीन आसमान दे मालिक, साढ़े जिंदा बाप समानी, तू जो नहायत ही मेहरबान बाप है, और तेरा शुक्र करते हैं कि तू सानू एक नाम दिता जो सारे नामां तो वध के है, यस्सू का नाम। ਜਦੋਂ ਯਸੂ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਸਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਭਾਈ ਗੁਰਚਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੋ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਆ, ਜਿਸ ਵੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਵਿੱਚ, ਇਸੇ ਵਕਤ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਦਇਆ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੂਹ ਕੇ ਬਾਪ ਅਸਮਾਨੀ ਚੰਗਾ ਕਰ ਦੇ। ਤਮਾਮ ਬਿਮਾਰੀ ਪ੍ਰਭੂ ਯਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੀ ਰਹੇ। ਔਰ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਆਪਣੀ ਸਿਸਟਰ ਨਸਰੀਨ ਮਸੀਹ ਵਾਸਤੇ ਵੀ, ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਫਜ਼ਲ ਔਰ ਰਹਿਮ ਕਰ। ਸਾਰੀ ਕੁਵਤ
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਾਸਲ ਹੋਵੇ ਔਰ ਸਾਰੀ ਬਿਮਾਰੀ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੀ ਰਹੇ। ਆਪਣੀ ਬੱਚੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਵੱਡੀ ਦਇਆ ਕਰੋ ਔਰ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਬਣਨ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਔਰ ਜਲਾਲ ਦੇਣ, ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮੀਨ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੋਸਤੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹਨ ਇਹ ICC ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਚਰਚਿਸ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲਸ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਬ੍ਰਦਰ ਚਰਨਜੀਤ ਨੇ ਆਪਣੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਪਾਂਸਰ ਕਰਵਾਇਆ। ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜੇ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵੰਡਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਸਪਾਂਸਰ ਕਰਵਾਓ, ਪਾਸਟਰ ਅਸ਼ੋਕ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਅਰੇਂਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਬ੍ਰਦਰ ਵਿਜੇ, shall we carry on with your testimony now? Yeah. Yeah, and that night when I was asleep in my bedroom, that figure's come back. He's, without touching me, he's lifted me off my bed, spun me round face first, and he's thrown me back in my bed. And he's cut me from my spine all the way across to the side of my side of me here. I didn't realise what he was doing. I knew he was there. I knew he was doing something, but I didn't know what he was doing. And when I went to the hospital, the nurse told me. She brought the doctors and there was other nurses there. When they asked me what happened, when I explained to the nurses and the doctors, I didn't want to tell them first. But then when I did tell them, I see this figure comes. I said, he came into my bedroom. Okay. Can we have a live call? We got a live caller. If we can have a live call. Hello caller. Hello. जी, कौन बोल रहे? जय मसीह जी, मैं तरसेम मसीह बोल रहा हूँ बुलरहमटन तो। गुरचरण मसीह। तरसेम मसीह। तरसेम मसीह, हाँ जी। जय मसीह की जी। जय मसीह जी पाजी, मैं प्रोग्राम देख रहा, बहुत नाइस प्रोग्राम जा रहा जी। मेरे वीर जी एंड विजय ते तुसी बड़े अच्छे लग रहे हो और बहुत नाइस प्रोग्राम है। मैं अपने जीजे वास्ते, सुरिंदर वास्ते कनेडा च ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਵਾਸਤੇ ਪਾਸਟਰ ਜੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਪ੍ਰੇ ਕਰਨ ਪਲੀਜ਼। ਸੁਰਿੰਦਰ ਕੁਮਾਰ। ਓਕੇ ਜੀ, ਜ਼ਰੂਰ ਦੁਆ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ। ਹਾਂਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਪਾਸਟਰ ਜੀ ਹਾਂ ਦੁਆ ਕਰਦੇ। ਸੋ ਆਈਏ ਇਸ ਵਕਤ ਅਸੀਂ ਸਭ ਮਿਲ ਕੇ ਫਿਰ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀਏ ਭਾਈ ਸੁਰਿੰਦਰ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਨ। ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਲਈ ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਛੂ ਸਕਦੇ ਹਨ ਔਰ ਉਹ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਆਈਏ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀਏ। ਸਵਰਗੀ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਸੁਰਿੰਦਰ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਵੱਡੀ ਦਇਆ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੂਹ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਔਰ ਬਿਮਾਰੀ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੂਰ ਕਰ ਦਿਓ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਕੰਮਲ ਚੰਗਾਈ ਦਿਓ। ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਤਰਸੇਮ ਮਸੀਹ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬੋਝ ਰੱਖਿਆ ਔਰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਕਿ ਆਪਣੇ ਜੀਜਾ ਜੀ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰਵਾਉਣ। ਤੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਦੁਆ ਆਪਣੇ ਨਜ਼ਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਖੁਦਾਵੰਦਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਵੀ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਬਰਕਤ ਦਿਓ। ਭਾਈ ਸੁਰਿੰਦਰ ਜੀ ਨੂੰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਅਸੀਂ ਮੰਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਧੰਨਵਾਦ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮੀਨ ਜੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ। Yes, carry on, brother. Yeah, and the doctors and nurses wouldn't believe me. They turn around and they says that I'm mental. I'm imagining stuff. I'm hallucinating and this and that. Like I says, no. I says, but I can actually talk to this figure. I says, I've seen him many times. He's been coming to me for the past year. I've been seeing him and talking to him. I says, the way I'm talking to you, that's how I can talk to him. That's how he talks back to me. They wouldn't believe me. They said, we're going to have to section you. We're going to have to put you in a mental home. And we're going to have to send you for a detox for the alcohol. We're going to send you for a drug rehab centre. Because I was heavy in the cocaine game. I knew I didn't have a problem. Well, I did have a problem, but I wasn't accepting it. But it got to that stage where I actually started thinking, even the hospital, I'm thinking, am I seriously going funny in the head like? I tried committing suicide many times again. I got admitted into the hospital again because of my sugar level went sky high again. That was because I stopped taking my insulin because I wanted to commit suicide again. I'd lost so much weight. And I was in hospital and there's a woman that works with my mum, Auntie Usha. She works with my mum in the nursing home. And she must have come and seen my mum at work and my mum must have been crying. And Auntie Usha must have asked my mum. She says, what's the problem? Why are you crying for? My mum's explained everything to Auntie Usha.
Auntie Usha says, is it okay if I go and visit him in hospital? I'd been in hospital for 4 days. The doctors had told me, they says, for the next 7 days, we can't release you. I wanted to get out of there, out of the hospital. I wanted to go back to my lifestyle with the drugs and the drink. Sorry, Vijay, we have to stop you again. You have a live caller. Hello, caller. हेलो जय मसीह जी जय मसीह दी ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਆ ਰਹੀ ਹੈ मैं अवतार बिहार बिल्टन तो बोल रहा मैं जिन्होंने प्रोग्राम स्पॉन्सर किया उन्होंने धन्यवाद करदा उन्होंने भी मैं कहना इस तरह भी तुसी प्रोग्राम स्पॉन्सर करिया करो जी ते मेरे लिए तुसी प्रार्थना करते रहे बहुत समय तो मैं 2 दिन की छुट्टी तो हस्पताल तो आया सेकंड ट्रीटमेंट शुरू करनी है ओके ते आज भी मेरे लिए प्रार्थना करनी ਓਕੇ ਜੀ ਅਵਤਾਰ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦੁਆਵਾਂ 'ਚ ਯਾਦ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇਗਾ ਮੁਕੰਮਲ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇਗਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਪਾਸਟਰ ਜੀ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸੋ ਆਈਏ ਮਿਲ ਕੇ ਫਿਰ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀਏ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਅਵਤਾਰ ਜੀ ਵਾਸਤੇ ਸਵਰਗੀ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਅਵਤਾਰ ਜੀ ਵਾਸਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸਾਡੀ ਇਹ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਫਜ਼ਲ ਰਹਿਮ ਕਰੋ ਦਇਆ ਕਰੋ ਔਰ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਸਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੀ ਲੱਗੇ ਔਰ ਖੁਦਾ ਬਾਪ ਤੇ ਆਪਣਾ ਤਰਸ ਖਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬਲ ਦਿਓ ਸ਼ਕਤੀ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਾਰ ਸਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰ ਸਕੇ ਇਸੇ ਵਕਤ ਹੀ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਦਇਆ ਕਰੋ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ ਮੰਗਦੇ ਸੁਣੋ ਤੇ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਓ ਆਮੀਨ ਆਮੀਨ ਥੈਂਕ ਯੂ Yes, brother. Yeah, she asked my mom, she goes, is it okay if I go and visit him? She's a Christian woman as well. She goes to the Asian Calvary Church in Wolverhampton on Lee Road. My mom says, yeah. She goes, I'll have to ask him because he doesn't really believe in all that kind of stuff. Obviously, because my parents have taken me here, there, everywhere. I've been abroad, I've been to India. We've spent so much money. We've been to religious places. I've worn the rings, I've worn the chains, I've put money down, I've gone to rivers, put flowers in the whatever. I've done everything, I've tried everything. Nothing could bring me back. I just couldn't be normal. I've just always been in this lifestyle. And she's come to the hospital, come to visit me. I spoke to her, I explained to her. I says, Sister Usha. Yeah. Okay. I says, yeah. I says, you can. She asked me, she goes, is it okay if I do a prayer for you? I said, yeah, that's fine. I said, but I know it's not going to work. She goes, if you know it's not going to work, then you're not going to mind on you. I said, no, I don't mind at all. She goes, all right. So she told me how to do a prayer, how to do, what to do and everything. And I says, okay. We done a prayer. And after the prayer had finished, she says, do you mind if I bring a pastor to your house? And she goes, I want you to talk to this pastor. Whatever you told me about your lifestyle and what you've been going through, what you've done. She goes, I want you to explain to the pastor. I said, yeah, that's fine. But the same day, when Auntie Usha came to the hospital to visit me, the doctors had come and seen me in the morning and they says, we're not going to release you for another 7 days. You have to stay in here because your sugar levels are that high. The second day after that, they released me from hospital, which I found very strange. I thought, well, my sugar levels have been that high. I said, and now all of a sudden they're releasing me. But they've told me like it's going to take up to 7 to 8 days. And anyway, I came home. I carried on drinking, taking my drugs, everything. I never used to come out my room. And Pastor Isaac from the Asian Calvary Church, he came to visit me, spoke to me for about 45 minutes to an hour. I explained to him what I could see, what I could talk to, and what I do, and what I've been doing. He asked if he can do a prayer for me. I says, yeah, that's fine. As soon as he touched my head and he started to do a prayer for me, I started to sweat. I sweat that much; it was just dripping off my face. My t-shirt was stuck to me and everything. I actually felt something leave my body. After the pastor had finished praying, he asked me, he goes, how do you feel? And he started laughing at me. I said, I feel much better, Pastor. I said, I do feel like something has left my body. Like I felt like something heavy had just come from out of me, just left. The pastor said to me, he goes, I'm going to have to come back and see you again tomorrow. I said, yeah, that's fine. He came back the next day.
the pastor and Auntie Usha, they couldn't recognise me. I'd changed overnight so much. Praise God. I didn't have a shave before. My hair was all long. That day when they came to see me, I'd had a shave, I'd combed my hair and everything, and they just couldn't recognise me. I actually looked healthier, much healthier. Since then, I've been going to the church. I go to the church every Sundays. Every meeting we have, I always go with Pastor Isaac. I can't thank the pastors enough for what they've done for me. Ever since that day, since they prayed for me, that figure has not come back to me. My life's been coming back together, all thanks to Jesus. He's brought me back virtually from hell. I was that close to actually taking my life many times, but there was something in the way just stopping me from actually going that little touch further. You know why that happened? Because Jesus wanted to use you. Amen. For His glory. I realise that now. I didn't realise that at the time, but I realise now. But I am really thankful to all the pastors and everyone who's been praying for me. That He's power in the prayer. I do admit now that He's power in the prayer. And Jesus, He is alive. He's done miracles yesterday, He's done them today, and He will carry on doing them forever. Amen. He's doing them every single day. Okay. Thank you very much. Thank you. Pastor ji, if you can just ਜੀ ਸਾਰਾ ਤਾਂ ਕਿ ਦੂਸਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਲੱਗੀ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਜੀ ਸੋ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਬਹਿਨੋ ਔਰ ਭਾਈਓ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਗਵਾਹੀ ਸੁਣੀ ਵਿਜੇ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਉਹਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਜੋ ਵਿਜੇ ਦੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਆ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦਾ ਅਗਰ ਉਹ ਵਿਜੇ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਚੇਂਜ ਕਰ ਸਕਦਾ ਅਗਰ ਉਹ ਵਿਜੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਉਸ ਈਵਲ ਸਪਿਰਿਟ ਨੂੰ ਕੱਢ ਸਕਦਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਕੱਢ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਨਵਾਂ ਜੀਵਨ ਦੇ ਸਕਦਾ ਵਿਜੇ ਨੇ ਐਕਸਪਲੇਨ ਇੱਦਾਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਡਰੱਗਸ ਖਾਂਦਾ ਸੀਗਾ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਂਦਾ ਸੀ ਸਿਗਰਟ ਪੀਂਦਾ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਉਹਦਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਿਚੋੜ ਕੱਢ ਕੇ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਲੇਕਿਨ ਦੁਸ਼ਟ ਆਤਮਾ ਜਿਹੜਾ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਉਹਨੂੰ ਖੁਦਕਸ਼ੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮਜਬੂਰ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੇ ਖੁਦਕਸ਼ੀ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਇਸ ਲਈ ਕਿਉਂਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਪਲਾਨ ਸੀਗਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਹਰ ਵਕਤ ਉਹਨੂੰ ਮੁਸ਼ਕਲ ਸਮੇਂ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਲੈਂਦਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਬਚਾਉਂਦਾ ਸੀਗਾ ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਵਕਤ ਅਸੀਂ ਵਿਜੇ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਔਰ ਉਹ ਦੁਸ਼ਟ ਆਤਮਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਉਸ ਨੂੰ ਨਵੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਿਲ ਗਈ ਅੱਜ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਜਾ ਕੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦਿੰਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਲੋਕ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬਚਾਇਆ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਬਚਾ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ ਵਿਜੇ ਦੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਸੀ ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਦੀशुदा ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਈ ਉਹ ਤਲਾਕ ਤੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਟਾ ਇੱਕ ਇਕੱਲਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਲੇਕਿਨ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਮਿਲਦਾ ਜੁਲਦਾ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਖੁਸ਼ੀ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਜਦੋਂ ਫੈਮਿਲੀ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੀ ਆ ਪਰਿਵਾਰ ਇਸ ਵਕਤ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀ ਆ ਗਈ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਖੁਸ਼ ਰਹਿਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਸਾਰੇ ਜਿੱਥੇ ਕਦੀ ਹਾਸਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉੱਥੇ ਹਾਸਾ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਨੂੰ ਤਬਦੀਲ ਕਰਦਾ ਉਹ ਬਦਲ ਦਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਵਚਨ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਆ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਸ ਨੇ ਆਪਣਾ ਇਕਲੌਤਾ ਪੁੱਤਰ ਬਖਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਉਸ ਉੱਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰੇ ਉਹ ਨਾਸ ਨਾ ਹੋਵੇ ਬਲਕਿ ਸਦਾ ਦਾ ਜੀਵਨ ਪਾਵੇ ਵਿਜੇ ਨਾਸ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਵਿਜੇ ਗੁਨਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਵਿਜੇ ਡਰੱਗਸ ਵਿੱਚ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਪਿਆਰ ਔਰ ਉਹਦੀ ਦਇਆ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋ ਗਈ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੇ ਉਹਨੇ ਸਵੀਕਾਰ ਕੀਤਾ ਦੁਸ਼ਟ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਸਾਰੀਆਂ ਬੁਰੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਉਹਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ ਔਰ ਇੱਕ ਬਿਲਕੁਲ ਨਵਾਂ ਇਨਸਾਨ ਬਣ ਗਿਆ ਪਵਿੱਤਰ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 2 ਕਰੰਥੀਅਨ 5:17 ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਜੋ ਕੋਈ ਮਸੀਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਜਿਸ ਨੇ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਿਆ ਉਹ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਇਨਸਾਨ ਬਣ ਗਿਆ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈਆਂ ਦੇਖੋ ਸਭ ਕੁਝ ਨਵਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਵਿਜੇ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੀ ਡਰੱਗ ਸੀ ਸ਼ੈਤਾਨ ਸੀ ਜਾਦੂਗਰੀ ਸੀ ਉਹ ਸਭ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਜੀਵਨ ਦਿੱਤਾ ਜੋ ਇੱਕ ਬਰਕਤ ਵਾਲਾ ਖੁਸ਼ੀ ਵਾਲਾ ਜੀਵਨ ਹੈ ਜੋ ਅੱਜ ਉਹ ਗੁਜ਼ਾਰ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਅੱਜ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੇਟੇ ਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਭੈਣ ਭਰਾ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੜਾਈਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਝਗੜੇ ਆ ਜਿੱਥੇ ਜਾਦੂ ਟੋਣੇ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਸਾਰ ਕੁਛ ਬੁਰਾ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਅਗਰ ਵਿਜੇ ਦੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਬਦਲ ਸਕਦਾ ਉਹਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਬਦਲ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਵੀ ਬਦਲ ਸਕਦਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਉੱਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਤੋਂ ਤੋਬਾ
करो। अगर तुसी बचना चाहते तो अज ये मौका आ कि तुसी प्रभु यस्सु मसीह ते विश्वास करो, क्योंकि परमेश्वर का इंतजाम आ। पवित्र बाइबल च लिखा कि परमेश्वर लोगों के किसी चीज़ वाल नहीं देखता, बल्कि वो अंदर गुनाह देखता है, शैतान नूं देखता है। परमेश्वर शैतान नूं साडे जीवन दे विचों बाहर कढ के सानू एक नई जिंदगी देनी चाहता। इसे लिखा कि उन्हें सारी दुनिया नूं प्यार किया, जो यूहन्ना दी अंजील 3:16 आज तो मैं पढ़ूंगा तुहाडे वास्ते लिखा गया कि परमेश्वर ने सारी दुनिया में जिहा प्यार किया जो उसने अपना इकलौता पुत्र बख्श दिता, तां जो हरेक जो सुते निश्चा करे नाश ना होवे बल्कि सदीपक जीवन पावे। विजय नाश हो रहा सी पर उन्हें यस्सु ते विश्वास किया और सदीपक जीवन पाया। तुसी भी सदीपक जीवन पा सकते हो, क्योंकि परमेश्वर तुहाडा भी वही परमेश्वर आ, वो तुहानू भी उन्हें प्यार करदा जिन्ना उन्हें विजय नूं प्यार किया। फिर लिखा कि परमेश्वर ने पुत्र नूं जगत विच इसलिए नहीं घल्लिया जो जगत नूं दोषी ठहरावे, सगों इसलिए जो जगत उसके राही बचाया जावे। विजय जगत विच सीगा लेकिन परमेश्वर तो दूर सीगा, जदों परमेश्वर उहदे जीवन दे विच आ गया उहदा जीवन बदल गया। हालेलुया। अज तुहाडा भी जीवन बदल सकदा। प्रभु यस्सु मसीह एक मजहब नूं नहीं बल्कि सारी दुनिया नूं बचाउण लई आया। प्रभु यस्सु मसीह पापियां नूं गुनाहगारां नूं बचाउण लई आया, ड्रग्स विचों कड्ढण लई आया, जादू टूणे चों कड्ढण लई आया, हमेशा दी मौत विचों कड्ढण लई आया, दोज़ख दी अग तो बचाउण लई आया और सानू हमेशा दी जिंदगी देण लई आया। इस अगे जाके पवित्र बाइबल च की लिखा, जेड़ा उस उत्ते निश्चा करता है वह दोषी नहीं ठहरदा, पर जेड़ा निश्चा नहीं करता वह दोषी ठहर चुकिया, क्योंकि उसने परमेश्वर दे इकलौते पुत्र दे नाम उत्ते निश्चा नहीं कीती है। अगर दोषी हो अज परमेश्वर दी नज़रां विच, इसलिए क्योंकि तुसी परमेश्वर नूं उहदे इंतजाम नूं कबूल नहीं कीता, तुसी तोबा नहीं कीती। तुसी अज भी अपने ख्यालां विच हो, अज भी अपने रस्तियां उपर आ, असीं अज भी तुसी अपने उन्हां रस्तियां तुरे जा रहे जेहड़े तुहानूं बर्बादी तरफ और तबाही की तरफ ले जा रहे। लेकिन परमेश्वर की वड्डी दया और उसका वड्डा प्यार यह ही कि तुसी तोबा करो जिदा विजय ने की, तुसी जीवन पाओ जिदा विजय ने पाया, ताकि तुहाडा भी जीवन जेड़ा वो बदल जाए। जिन्हें भी अज भैन भरा नौजवान सुन रहे हो, परमेश्वर तुहानूं पूरी तरह आजाद कर सकता है। अगे जाके पवित्र बाइबल की लिखा, दोषी ठहरन का यह कारण है कि चानन जगत विच आया अते मनुखा ने इसलिए उन्हां दे काम पैड़े सन हनेरे नूं चानन नालों वधीक प्यार किया। हनेरे दे काम किहड़े आ जो विजय करदा सी, लेकिन तुसी उन्हां कामां चों अज निकल सकदे जिद्दां ओह निकल गया। परमेश्वर तुहानूं बरकत देनी चाहुंदा, परमेश्वर तुहानूं हमेशा दी जिंदगी देनी चाहुंदा। अगे लिखिआ, हरेक जो मंदे काम करदा सो चानन नाल वैर रखदा है अते चानन कोल नहीं आउंदा, किते ऐ ना होवे जो ओहदे काम ज़ाहर हो जाण, पर जेड़ा सच करदा है वह चानन कोल आउंदा है, इसलिए जो ओहदे काम प्रगट होण भाई वह परमेश्वर कीते होए, परमेश्वर दे विच कीते होए हन। हालेलुया। पर विजय अज इसलिए आया ताकि तुहानूं अपनी गवाही दवे, ओहदे काम ज़ाहर हो जाण, और लोकां दसदा है कि मैं की करदा सीगा, हुण परमेश्वर ने मेरे जीवन दे विच की कीता। अज परमेश्वर तुहाडे जीवन विच भी ओही काम कर सकदा जो उसने विजय दे जीवन दे विच कीता। हालेलुया। ही इज अ गॉड हू लव्स सिनर्स, ही लव्स यू। वो तुहानूं भी प्यार करदा, हर गुनाहगार नूं प्यार करदा। बहुत सारे पवित्र बाइबल दे विच की लिखिया होया, बाइबल दे विच लिखिया मरकस दी अंजील 2 बाब ओहदी 17 प्रभु यीशु मसीह आखदे कि मैं हकीम नूं जेड़े मरीज आ उन्हां नूं हकीम की जरूरत हुंदी आ, उन्हां नूं डॉक्टर की जरूरत हुंदी आ। कहंदे कि मैं जेड़े बीमार उन्होंने बचाने वास्ते आया, जेड़े पापी आ उन्होंने छुटकारा देने वास्ते आया। असी सारे पापां दे विच बीमार हाँ, पर प्रभु यीशु मसीह चंगा करना आया। असी हनेरे विच चलदे हाँ, पाप दे हनेरे विच चलदे, पर वो रोशनी बन के आ गया ताकि साडी जिंदगियां नूं रोशनी कर सके, रोशन कर सके और सानू अंधेरे विचों बाहर कढ सके। विजय दा जीवन इहो जिहा सी, लेकिन परमेश्वर ने उन्होंने अंधेरे विचों कढिया, उन्होंने नवीं जिंदगी दित्ती। अज वो परिवार दे विच आ, अज वो फैमिली दे विच आ। परमेश्वर मुड़ के इस परिवार नूं जोड़ रहा, परमेश्वर इस घर नूं मुड़ के नया बना रहा। हालेलुया। जो उन्हां दे घर दे विच नहीं सी, उन्हां दे घर दे विच सारियां बरकतां खुशियां आ रहीआं। हालेलुया। अज तुहाडे घर विच भी आ सकदा, तुहाडा जीवन भी बदल सकदा, तुहानूं भी नवीं जिंदगी मिल सकदी आ। प्रभु यीशु मसीह ने आख्या लूका दी अंजील दे विच कि मैं इस धरती दे उपर क्यों आया। बाइबल दे विच लिखिया गया, अगर असी पढ़दे हां लूका 4 बाप ओदी 16 आयत विच लिखिया, प्रभु यीशु मसीह इसका लिखा गया 16 आयत विच कि वो 16 और 17 आयत विच मैं 2 आयतां इकट्ठियां पढ़ूंगा। लिखा वो नासरत नूं आया, यानी कि प्रभु यीशु मसीह जिथे पलिया सी अते अपने दस्तूर अनुसार सबत दे दिन समाज में जाके पढ़न लई खड़ा होया अते यशाया नबी दी पोथी उसनूं दित्ती गई अते उसने पोथी खोल के वो थां कढ़िया जिथे ये लिखिया होया सी। 18वीं आयत
लिखिया प्रभु दा आत्मा मेरे उत्ते है, इसलिए उसने मैनू मसा किया भाई गरीबां नू खुशखबरी सुनावां। उस मैनू कलिया है कि बंधुआं नू छुट्टण अते अन्यां नू वेखण दा प्रचार करां अते कुचलिया होया नू छुड़ावां। हालेलुया। देयर इज नन अदर हु कैन सेव यू टुडे। कोई होर दूसरा है नहीं जो तुहानू बचा सके, और बचाउण वाला इक्को ही आ जो दुनिया दा बचाउण वाला, दुनिया दा निजात देंदा कहलाउंदा, वो प्रभु यस्सु मसीह आ जिसने विजय नू बचाया। जिसने विजय नू नई जिंदगी दी, वो तुहानू भी नई जिंदगी दे सकदा, होर कोई दूसरा है नहीं। क्योंकि बाइबल दे विच लिखिया रसूलां दे करतब 4 बाप ओदी 12 आयत विच, आसमान दे थले जमीन दे उपर और आदमियों दे दरमियान होर कोई दूसरा नाम दिता नहीं गया जिथों असी बचाए जाना, और इक्को ही नाम आ, ओ यस्सु मसीह दा नाम आ। शैतान तो अगर तुसी बचना चाहुंदे आ, जादू टूणियां तो अगर तुसी बचना चाहुंदे आ, लड़ाइयां झगड़ियां तो बचना चाहुंदे, नशियां तो बचना चाहुंदे आ, हर बुरी आदत तो बचना चाहुंदे, ते अज तुहानू जिद्दां विजय ने प्रभु यस्सु नू स्वीकार कीता, तुहानू भी करन दी जरूरत आ। तुसी प्रभु यस्सु नू पुकारो। अज कहो, हे पिता परमेश्वर मेरे ते दया कर, मेरे ते रहम कर, मेरे जीवन ते विच भी आ, मैनू भी बख्श दे, मैनू भी माफ कर, मैनू भी सदा दा जीवन दे ताकि मैं भी बच जावां। हालेलुया। और बाइबल दसदी आ कि जेड़ा भी कोई विश्वास करदा आ, और क्यों विश्वास करन दी जरूरत आ, ताकि वो नाश ना हो जाए। नाश इंसान इस धरती ते भी हुंदा आ, अपने भैड़े कम्मां च भी नाश हुंदा आ, लेकिन इदू अगे भी एक नाश होने वाली जगह आ, वो हैगी नरक। और नरक दे विच जेड़ा कोई सुट्टिया जांदा आ, वो नरक दे विचों कदी भी वापस बाहर नहीं निकलदा। लेकिन अज साडे कोल मौका आ कि असी नरक जाण तो बच सकते हैं, और बचन का इको ही तरीका वो प्रभु यस्सु मसीह आ, होर कोई दूसरा तरीका है नहीं। प्रभु यस्सु मसीह ने यूहन्ना दी अंजील 14 बाप ओदी 6 आयत विच आख्या, कहंदे कि राह सच्चाई और जीवन मैं आ, मेरे वसीले तो बिना कोई भी पिता परमेश्वर दे कोल जा नहीं सकदा। ये पाप आ जेड़ा सानू कुट के फड़ के रखदा आ, ये पाप आ जेड़ा सानू परमेश्वर तो दूर रखदा, वो पाप आ जेड़ा सानू बुरियां आदतां बुरे ख्यालां दे विच बुरे रस्तियां विच चलाउंदा आ। लेकिन इस पाप तो कड्ढण वास्ते सानू प्रभु यस्सु मसीह की जरूरत आ। जिस तरह एक कैंसर के मरीज नू, जिस तरह हर बीमार नू एक डॉक्टर की जरूरत आ, इस तरह ही सानू यस्सु मसीह की जरूरत आ जेड़ा सानू इन्हां गुनाहां दे विचों इन्हां बुराइयां दे विचों बाहर कढ सकदा। होर कोई तरीका होर कोई रस्ता है नहीं। परमेश्वर तुहानू प्यार करदा आ, परमेश्वर तुहाडा इंतजार करदा। बाइबल दसदी सब ने गुनाह कीता और कोई भी पाप तो खाली नहीं, लेकिन असीं अज पाप तो बच सकदे। बाइबल च लिखिया पाप की सज़ा, पाप की मजदूरी मौत आ, लेकिन परमेश्वर की दया, परमेश्वर की बख्शीश साडे प्रभु यस्सु मसीह के वसीले दे नाल हमेशा की जिंदगी आ। आप इस जिंदगी नू पाइए, जो विजय ने पाया तो उसी भी पा सकते हो, जो नू मिलिया तुहानू भी मिल सकदा, तुहानू भी छुटकारा मिल सकदा। परमेश्वर आप सब सुनने वाले नू बहुत सारी आशीष बरकत दे। धन्यवाद। थैंक यू पास्टर जी, मैं बहुत बहुत धन्यवाद करदा तुहाडा, तुसीं अज आए, अज कितना अच्छा तुसीं दस्सिया लोकां नू। ब्रदर विजय लिए तुसीं प्रार्थना की, उसकी लाइफ बदल गई। होर भी बहुत ऐसे जिन्होंने अज का प्रोग्राम देखा, जे तुसीं चाहुंदे हो प्रभु के बारे होर ज़्यादा जानकारी चाहुंदे हो, वुलवर्टन दे विच ली रोड ते चर्च है, उत्थे जावो। परमेश्वर तुहानू बहुत बरकत देवे। अगले हफ्ते सैटरडे 5 o'clock तुहाडे नाल मुलाकात फिर होएगी। थैंक यू। जय मसीह। जय मसीह की।